King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya na ku man king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni ampon kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misteryo a kekatang pigunaman ngeni, yapin la ring misteryo ning ligaya, para king kapayapan ning mabilug a yatu, lalung-lalu na king Israel. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Kaduang misteryo. Ay, ba, sige. Ali tayo. Kaduang. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa na ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan na pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya pu king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, Iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakuan anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga manawari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, king pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas na ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan Rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a yabak pu. Kapanyausan para karing seminaristang ume miordinan anting diakono. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding seminaristang magsadyang miordinan anting diakono. Seminarista Red Hikban Haldo, anak da ri Mister Relito Haldo at Misis Meli Hikban. Makatakdang miordinan king November 16, 2023, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Seminarista John Paul Cristobal Morales, anak da ri Mister Robert Morales at Misis Gloria Cristobal, makatakdang miordinan king November 16, 2023, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Seminarian Joed Lacsina Mutuk, anak da ri Mister Joel Mutuk at Misis Hazel Lacsina, makatakdang miordinan king November 16, 2023, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mister and Missus Rodolfo D. Macali, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Gloria Matic, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Missus Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Remio Soto, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Virginia Luge, Mister and Missus Antonio Borlat, Ken A. K. Mart, Lydia Bisda, Charmaine Sarmiento, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Mister and Missus Nathaniel David and family, Franco Aayan Pasion, Eduardo and Frida Gomez, Jessa Malyari, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak, Maria Manalo, Jaime and Angelita Gopez, Alicia Samia, Anelisa and Edsel Villapando, kambe ra reng karelang pamilya. Para king 95th birthday nang Veronica Dizon, king safe travel nang Basilio Junior and family. Para king quick recovery nang Juanita David. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na i Elizabeth king kayang first death anniversary, makanyan mu naman ing kaladua da di Among Bong Copes, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolania, Teresita, Francisco, Alvin, Nicolasa, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Marita, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Aguinaldo, Jose, Lucia, Dalisay, Mirna, Pedro, Aurea, Delpina, Denny, Ursula, Nestor, Delita, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun keti king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban, Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king ka-29 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa paganakan na ning Ginu kekatamu, king e tamu man dapat mangabiran, atin para king bage a iti, a ibie mu't makarikil para keya, ating bage para kaniti, ibie mu ing makarikil para keya. Kaniting misa, aduan tamu ing pamanalastas, ban tune tamung apagkalub ing makarikil king balang metung. Yabe tala pu kaniting misa ding maldang kaladua, lakwas na ring kaladuang daraun na ning parokya tamu keti king mayap a pastul kareting ala-alay. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ngan. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro ban maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubasan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkaluban da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku, ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasiag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maula ya, at sukat yang purian. Sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. King dios da ring paganu, dios-diosan la mu. Dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Purian ya ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak samban ye ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Purian ya ing ligaya at karangalan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano at Timoteo. Miparalaya karing miyembro ning iglesia karin Tesalonica, ding pinili na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan miyabie kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, ing kekong mayap a dapat a bunga ning kekong pamanyalpantaya, ing kekong kapagalan king agyag ning lugud, at ing manatili yang kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu at pinili na kayu bang maging keya. Ing mayap a balita a lubus ming panwalan, pisyag mi ya e mu king salita, nune king upaya at king kambe ning pamipatutunan ning Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Sunlag ko king yatu antimo ing batuin a babie sala, kabang ampanganan ye king amanung babie bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Pariseo at binisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang taung tauan Herodes. Sinabi ra keya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran kenuman, pablasang pare-parehu mu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu pu ing pamalak yu. Labag king batas tamu ing mamayad buis kang emperador na ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing barok dang isipan, inya ngana karela, "Hipokrita! Bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kanaku ing kualtang pamayad buis." Inyang inabutan deng metung a denaryu, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador ing king emperador, at ibie yu king Dios itang king Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Anya pung Huwebes, abak a maranun, bigla ku pung, "Eh!" ngaku, ne. Baka yung migising. Mipaglundag ku pu keng kama ku. "Bakit?" ngayung sumabi. "O, ini mu pu ing kuartu ku." O, ita pu ing obal, ne pu. Kabira-bira, balaku, miras na rugu keti ing gera. Kaguluan, ne pu, Diyos ku, aku, ninanu na, ngaku. Dintang no ata ring airstrike, ngaku. Bakit? O, makananu pu, kenlangan mitipun-tipun deng magumpisang mangampanya. Imagine nyo, pilan ta pung barangay keti. Bala nang barangay atin nang atlung milaban-laban, ne pu. Atsu la ngan keng obal. Nya pin, anyang mga bandang alas 6 ning abak, mipalundag ku. O teka, mipalundag. Tanarararararararan, dan, ngana. Aro, Diyos ku, ngaku, nanu nang milyari, ngaku. Mipatalakad ku, ne pu. At saka ku sinilip nang malilyari. Atsu la ngan pu pala, meeting place de. Ing oval deng e gana-ganang tatagal. O, yan na, megumpisa na. Aldo-aldo, ne pu, neng kai ma-traffic ka. Ngeni pala, mag-house to house na la. O yan, talagang samantalanan da na ing e gana-gana. Kaluguran kung kapatad, ngening, o yan na, eleksyon na kanyan, mekapili ta na, ne pu. E ko pa mekapili. O yan pu, karakal da. Dati pu at nang kalagwa para kanaku, para pantunan king bibindisyunan kung mete. Ne? Basta menakit kung tarpaulin, api na ing mete ita. O, merakal la ring mete. Ali-ali, bibiru ku mu. Merakal la ring tarpaulin pala, nya pin melitu ku, nanu na kanini, ngaku, ne pu. Ing kutang pin, ngaku na kekayu, mekapili na ka. Mamili ta na, uling keng tutuki pung Domingo, yapin na yan. Pero ing babala, yapin ini, yapin itang wa, pamili kang metung, e mu ne man pwedeng iboto ngan den. Pero potang mekapili kang metung, e na buring sabian detang e mu pinili, marok la. E na buring sabian detang e mu pinili, ala lang kwenta, ne pu. Mekad, keng pamamili mu, ikit me ini, matinu ya ini. O, ne, atin yang plus factor, nanu ing plus factor? Kamag-anak ke pa pala, ne pu. Anya pin, yan ang pilinan mu. Pero it doesn't mean, pamarokan mu na itang metung, marinat na itang metung, matsura na itang metung. Neng kai pu, e naman buring sabian pinili me ini, ala neng kwenta ita, ne pu. Neng kai kasi, we are faced with some choices in life. Potang mamili ka. Neng kai keng anak a malati, ala yang pamialiwa, kutnan me, "Ninong love mo? I mama o i papa?" ngamu. E pu magulu kaisipan ning anak. Ninu pin naman ing pilinan na? Siyempre, uling pane neng abe i mana, "I mama yang love ku," ngana. Nang sabian ning tata, "Magumpisa ngeni, anak, manyad pera kanaku," ngana. E, mitakutan ning anak. Munta ya king tata, "Ay, ali pala, ali pala. Kang papa," ngana. Nang sabian nang ma, "Ay, e ra nakapaglutung Chicken Joy," ngana. O, magulu ne pu ing anak, ne pu. E pwedeng luguran ne i mama na, luguran ne i papa na, ne pu. Potang akit mu ita, balamu mu, you can give both. E naman pwedeng exclusive ka mu. Ini metung yang katutuan na neng kai pinaku na kekayu, we are forced to choose. Na potang itang pinili mu, dapat itang metung, yugse me. Ali, dapat pilinan lang pareu. Ala ya naman pamialiwa yan kekaming pari, neng kai problema mi yan e. Pota pung milipat-lipatan na kami, ne pu, nanu ing malyari? Agad da sabian, "Ay, magketa ku kang paring mataba," ngara. Detang aliwa naman, "Ay, ali, kang Apung Jess ku pa murin," ngana. Detang aliwa naman, "Ay, ali, kang Apu Roger ku pa murin," ngara. E kaya pwede kami nang atlu luguran yu, ne pu? E pwede kami nang atlu atanggap yu. Neng kai, e naman kailangan itang pinili me ing metung, dayu mu ne ing metung. Ngana pin pu nitang kasebian Kapampangan, ing kang Pedro, kang Pedro ya. Ing kang Juan, kang Juan ya. You give what is due to each, ne pu. Bie mu itang karampatan para kaya, ibie mu itang karampatan para kaya. O yan ing tuturu na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Balamu kasi kening ebanghelyu, panyubukan de reng Pariseo e, pisasabung da la, mamili ka, Romano o ing Apung Ginu, ngana. Adwa ya pung dilema ini, bakit ngayu? Tandanan tamu, ketang panaun na ning Ginu, makapaibabo ya ing Imperyo Romano. Ilang sasakup kareng Hudyu, kareng Israelita. Anya pin, ketang panaun a ita, manyingil lang buis. At tatandanan yu pu, ing metung kareng makasalanan ketang panaun na, ya pin deng talapanyingil buis. Bakit? Kasi magkikampi la kareng Romano, ne pu. Anya pin, sung sinabi na ning Ginung dapat mamayad tamu kareng Romano, ngana. Meyari ya kareng Hudyu, kareng kabalen na. Uling ila ngan, tatatwa ra ing pamamayad buis. Ngeni naman, nung sinabi nang, "E ko mamayad buis," ngana, wa, kakampi no reng kayang kabalen, pero kapate na no man deng Romano. Mekad, paten da ne, ne pu. Nya ala ya mang pilinan. Nya neng kagaling ing Apung Ginu nyang sabian nang, "Ibie mu para kang Cesar ing kang Cesar. Ibie mu para king Apung Ginu ing para king Apung Ginu." Nanung kitang na karela? "Dinan yu kung baria," ngana. "Kaninu ya lupa ing atyu keni? Kaninu ya tatak ing atyu keti?" ngana. "Kang Cesar," ngara. Nya pin ngana, "Ibie yu kang Cesar ing para kang Cesar. Ibie yu king Apung Ginu ing para king Apung Ginu." Metung pung nuance na nini. Ya pin itang, obat menyawad ya pang baria. Ala yang baria. Mekad ala, ne pu. Bakit? Kung baga, ing tatak kayan, Romano ya. Pero atin yang tatak, ing tatak na king Apung Ginu. Nya pin ngana, "Ibie yu kang Cesar ing para kang Cesar, ibie yu king Apung Ginu ing para king Apung Ginu." Tatak yang Apung Ginu. O ini mu naman ing hamon kekatamu. Wa tutu. Neng kai kailangan tang mangabiayan, kailangan tamung mag-obra, kailangan tang lingunan ing familia, e pu marok yan. You give what is due karela. Pero you give what is due also to God, ne pu. Neng kai agad mung kutang alimbawa, "O sister, o brother, ot balamu alagad da na kang akakit keng pisamban?" Nang pakibat na, "Ay, Among, me-busy ku pu," ngana. Metung mung oras keng parminggu, metung mung oras tung Domingo, e me aibie para king Apung Ginu. 24 times 7, karakal na niyan. E gana-ganang oras mu, dikil mu na ngan keni. Pero itang metung a oras, ibie me para king Apung Ginu. At ing pamanalangin, ing pamabie king kayapan, ini para king Apung Ginu, ne pu. Neng kai mag-serve ka, makiabe kang Legion of Mary nga mu, makiabe kang Ladies of Charity nga mu. "Ay, ala ku pung panaun," ngana, ne pu. Pakibat ya makanyan, "Ala kang panaun." Ing e gana-ganang panaun mu, atyu na ngan keka. Give to Caesar what belongs to Caesar and to God what belongs to God. Potang nalakakit mu ini, balamu mu ing panaun, time management mu yan, ngara reng aliwa. So, mika panaun ka king kabiayan, king pamilya, at king e gana-gana, atin ka pang pamanaun para king pamagsilbi keng Apung Ginu. O kaya neng kai naman, lalu na ngening panaun a ini, binye ro pa ring sobre da reng ala-alay, atin na namang goso, ngara, ne pu. Neng kai damdaman mu yan, e, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ibie mu ing para king Apung Ginu. Obat mu potang masasambut ka keng weting, ampo pang masasambut ka keng kuaho, ne pu. O kaya retang aliwa mu pang bisyu, karakal mu pigagastusan, ne pu. Ita binye mu na ing para kaya, ibie mu mu naman ing para keng Apung Ginu. Ita pingamanuan ku kekayu nandin, the nuance of it, yapin itang ing tatak na nitang barya para kang emperador, para king Roma ya, nya ibie mu ing para kaya. Pero ika, nanung tatak mu? E wari tatak tamung Apung Ginu. We were created in the image and likeness of God. Melalang tamu king kayang lupa at king keyang wangis. Mebinyag tamu king binyag nang Kristo at mitatakan tana ketang tatak na ning Ginung Jesus. Nya para kaya tamu. Potang bandang tauli, balamu akit mu, when you have given itang kekang katungkulan bilang tau, ibie mu naman itang katungkulan mu bilang Kristiyano, bilang Katoliko. When you see na ikit me ing sarili mu makatatak ya king Apung Ginu, akit mu itang e gana-gana palang ika, kaya ngan, anya pin, idaun me ing buung bie mu para kaya. Bandang tauli, yes, after na nitang binye mu na ing makaparikil king kekang pangatau, mas mangibabo ya pa burin itang kekang pamagdikil king kekang kayausan bilang tune Kristiano, itang ipagkalub king Dios ing sabla-sabla para kaya. Uling ing sabla-sabla naman talaga, kaya. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ganakan taya ing kekatang bansa at ding keyang memalen arapan ning Dios at Ibpa tamu, at pasalamat tamu para karela at para karing sablang balayan. Ngata ngan pung sumabi, manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban nu man karin keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing katuliran, lugud at katimawan ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yatu at king kekatang bansa. Ban ding sabla malyari lang mie king kapayapan at kapanatagan, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampa yang makapakirake king material at espiritual a kalam, at ing estadu at ding organisasyun sibika, asaupan ta at apaglualu do ring maina at ding biktima ring kalamidad, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mikamasolu lang pakibatan king balen at aktibung makitalamitan king ikakayap ding sabla, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santa Iglesia king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios, karing anggang balayan keti king Asia. Ban ing kekatang indung balen, mikamarangal yang papil king pamilya ning bansa at sumaup ya para king kapayapan at pamisanmetung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, kaluguran ming tau, at ing tau yang kekang pagmasabalan. Daptan mung makirake kami king kekang pamaglingap, kapamilatan ning Anak mung meging metung kekami, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi, yatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka, kapamilatan ding bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. King kekang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami gaganakan. Pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan. Pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. King katahimikan pu ngeni, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding pakamalan tang meyangu na bie, lakwas da ring daraun tamu kareting alaalay. O Ibpang mapamakalulu, aduan mi pu sana ing tanggapan mu la king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, Ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekami ing dalan painturu king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Alang second collection, ala. Announcement pu. Ding pung makatuki, ila pu deng tuntunan tamu para king street mass. At ing misa, bala ne pung alas 4:30 ning gatpanapun. O reni pu reng tuntunan, October 23, Monday, Potrero, Block 7, Lot 8. October 24, Tuesday, San Vicente, Block 114, Lot 11. October 25, Wednesday, Phase 2, Block 2, Lot 3. O reni naman pu reng tuntunan para king kekatamung Gozo. October 23 to 24, District 2, Balas, Maliwalu, Parulog, Potrero, San Vicente, at Santa Ines. October 25 to 26, District 1, Cabambangan, Concepcion, Santa Barbara, Parulog, at San Antonio. At keng pu namang October 27 until October 30, ing naman pung Phase 2. Keng naman pung November 1, gaganakan tala ring sablang santo. At neng November 2, gaganakan tala naman ding pakamalan tamung meangu na bie. Bilang kapagsadyan kaniting kapigaganakan, atin tamu pung novena misa, magumpisa keng daratang a Lunes o bukas, October 23, bala ne pung alas 7 ning abak. Deni naman pu reng makatuki keng kekatamung tuntunan. October 23, Monday, El Shaddai. October 24, Tuesday, CFC. October 25, Wednesday, Catechist. October 26, Thursday, SOC, Greeters, at Callee. October 27, Friday, AOP. October 28, Saturday, LCG. October 29, Sunday, LOC. October 30, Monday, LOM 1 at LOM 2. At October 31, Tuesday, CWL. Keng naman pung November 1, ila pu reng EMDC. Ita mu pu at dakal a salamat kekayu ngan. Ditak mu pung update at banta malino ya. So, reta pung street mass, in the afternoon la pu, 4:30. Magumpisa pu bukas kanyan tipa ing novena da ring maldang kaladua, aldo-aldo naman alas 7 ning abak, ating misa angga na pung daun angga na pung All Souls Day, November 2. Aldo-aldo pu ating misa kanyan. At keng pamanggoso naman pu, so far, yari na kami pu kening District 3 ampong District 4. So far, so good. Lilino ya pu, lilino ya ing kampana tamu ne pu. A mikabit bayu sana datang ing simbang bengi. So, mangadita pa pu at abe-abe tamu pung misasanmetung para pu king kekatamung tagimpan. At ini pin pu, deng balang misa kanyan midaun na la para karing katamung kapatad a meyangu bie. Talakad tamu pu para king panalangin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding kaladwang dinaun da ding parokyanus na ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip, papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal, tairan no sana ning Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun karing maldang kaladwa, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian at kasalanan. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios, tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Karen pung balang panalangin ning litanya, ing pakibat yu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu naman pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ding kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. At ing alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua da ring pamanalangin tamu kaniting ala-alay, at ding sablang kaladuang minuna na kekatamu king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng miangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutukan, bering kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.